Ang itik? Oo, strawberry. Siya dito. Asan mag-pick? Ay, strawberry. Wala pa man naging bunga. Tanawa? Oh, hawakan mo. Tara lang, katulang. Arte kayo. Hindi mo tama kukuhan. Okay. Mag-ano ka na? Sombrero. Ay, doon yan. Ay, mamitas sila ng strawberry, oh. Strawberry. Ah, saan? Ay, magpitas tayo. Doon daw, ang dami. Saan ang strawberry? Dito. Strawberry. Strawberry daw. Asa ba ni? Ah? Strawberry ba dahil? Hindi mo strawberry. Strawberry. Strawberry na yan? Parang ang tangkad. Tampat din yung strawberry. Oh, sayang, nalaglag lang. Dito ka magpipik? Hindi. Doon kay wa pa daw bunga ni. Gagmay man ang strawberry nila. Na south man eh. Mm. Dabi, kung tamis ba, pwede ba ni kanon? Uy, nang tutay man. Sama ni. Bulok man eh. Oh. May bunga pa nga. Ay, no? Gagmay man eh. Yes. Saan daw? Dirikan mo daw po. Mang, dyan sa mang. Diin. Diri sa panon. Cute. Wala yun daw. May daw kay Dako ko mga sombrero sa mga port. Tignan ang anak mo. Pero si Fort daddy. Si Fort. Di lagi diha. Musimang mo ba? Ay, gamay po. Mga picker. Strawberry picker. Kagamatoy. Pa Port. Asan ang basket mo, Port? Hindi man to ano. Ha? Pwede ba diha? Si sabi. Daghan may bunga nasa kabuyaw. Oo. Tanong ni nanay. Pwede ito kainin? Ayun. Binuksan na ni Kuya, oh. Hala. Tara guys. Hina. Slide. Don't eat the berries until you pay. Di ba? Kainin ko na sana. Kainin ko na. Hapit na. Sige, pamitas na mo. Dapat tilawan kung tamis. Don't eat daw until you pay. Doon. Diyan ka, Port. Kung paano mo tilawan, don't eat. Diyan po, Port. Ito, Hey, Port. Port, come here. Dito. Dito, daddy, oh. Dito. Wala man bukas dyan, daddy. Naaoy. Sarado, ayun ang... Ah, dito. Dito. Na, Port. Ayun ang open. Ayun, oh. O yan po, Port. Get one. Pick one. Dali. Pick one. One. Dali po. Come here. Oh, yes. Pick harder. Yan. Very good. Sus, ka-cute ba? Ano mga foreigner?
Ayun, purple. Red one. That one, no? Ito yun. Oh, yes. Uy! Ito. Okay? No. No, not yet. Oh, where na? Wala na? Wala na po. Ayan, tago. Ano ka na? Eh, that one. Ayun. Lagi yun. Pahala ka, bayaran mo na yung Wala ko yung basket. service ka diha. Basket. Oh, daddy, oh. Picture mo kasi. Iya. Ay, sundalo. Ay, sombrero. Daddy, ay, sombrero. Ito pa, oh. That one. Oh. Green. Yes. Thank you, Casey. Thank you, Hershey. There. Wait. There. Go. Sige, lagay mo na. Nangarap pa, uy. That one. Wala pa. Uy, tama na. 100 grams na yan. Tama na. Wala pa eh. Yan. Yun. Yan doon, kabila. Ito. Dito oh. Ito. Ayan. I-open. Yun. Maros na. Farmer.